Pini isi ningduk meme alam lapen ke ilitum kachesong aputhak Karbi Anglong angkang pen chenglok India angkang anta laso song 24 kachesong aputhak ke kadokave ta chini-etlo koson. Laso Karbi Anglong Autonomous Council along methang jongjong election kepado ahut inglong aso detsi vote jok longchot nangji pu kachesong. Halaso kachesong ko-an lone ajak keding ta Karbi Anglong Autonomous Council lapen ke state government atum nangberthip ajoine non pu-an ta ilitum kachesong aputhak pachunchelang. Ta isi ningduk meme pini arni abangke Karbi Anglong Autonomous Council atum abangke klem haihe. Sita pini arni abangke Moran lapen Motok latum ke 2020 aningkan si a council kesenglang. Moran Motok Autonomous Council pu. Halaso keseng along non abangke isi aron latum isi cheparai-etlo state government atum de. Hadak abangke Moran Motok akhei atum anchotsi vote jok longchot nangji pu. Halaso angdeng deng-etlo. Ta pini arni Karbi Anglong Autonomous Council atum lapen ke state government atum Karbi Anglong Autonomous Council along ta lason aron dovek nangji apotlo ta dodedet. Laso aputhak ningduk chepaklang pen lapen ke laso aputhak pachunvek nangji pusi ilitum ahin pen choningri ponlo lapen ke laso kachesong kapachunvekji along abangke non ke kadokave ta apu dolo, lasi kadokave ta nangcherap nangchetongdun pen non kevangji arni hot thepin mate series of program itum dengponpo, lasi kadokave ta kacherap chetongponji aphansi neli ahin pen choningri ponlo. Kedamtang 2016, 20 September pen song 24 akachesong chesong bom vangbomlo, chesong pen Karbi Anglong Autonomous Council lapen ke state government atum panungkuk ajoine Honorable Guwahati High Court, man kedo Guwahati High Court along pusitame PIL pilo. Je Karbi Anglong Autonomous Council along inglong aso detsi vote jok longchot nangji pu aputhak itum High Court along pidamlo, pidamdet pen aphi lamrai ta nangpilo. Je ladak prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council along laso voting rights abangke tribal atumsi longchot nangji pu chesong ponlo. La chesongdet pen aphi ta Karbi Anglong Autonomous Council atum nangkroikre lapen ke nangpanungkuk ajoine rengangjang pusitame itum chesong nangkok. Lasi laso kachesong aron dokok ajoine si nelitum kachesong, lasi laso kachesong along non ke ilitum theklong daklo, ke Moran Motok atum aphan abangke Karbi Anglong Autonomous Council atum chupu haihe, ta Moran Motok Autonomous Council atum ke bangke haladak ke alangtum akhei detsi vote jok longchot nangji pu chejong hai ta Karbi Anglong Autonomous Council atum kopi apotsi chejong haihedetlo, labangsi manghumeme alam. Lasi neli kipudamji abangke prapjin pen laso ke dak Karbi Anglong Autonomous Council along ta Moran Motok along asonsi council a-electoral roll abang prapjin pen selam nangji. Kali pulo tangte ladak abangke series of program democratic aron ateng pen itum chesong ponpo, lapen ke la jongsi laso kachesong along pine pina dokok pusitame lake Karbi Anglong Autonomous Council lapen state government atumsi adai che-en nangji pusi neli pachini pon itum. Kardom.